kadokave aphan tame aphrangsi, kadokave aphan tame kardom pajirlo, lasi non lethot tame nelitum DTAC committee pen nelitum alanglitum aphan chopha pon-iklo, lasi pinong-ve labangso talk show along nangchetongdundun neli alohi pachini pon-iktung, jasemet pet lake itum along nangchetongdun lake DTAC along a General Secretary lo ke hai Lidong Kramsa, lapu alangli helo. Kardom. Lapen lason thakthaksi itum along Bithung constituency along alangli ke Assistant General Secretary lo, ke hai Mohan Timung, lapu alangli helo. Lason thakthaksi nangchetongdundun lang Bithung constituency lethot lo, alangli ke organizing a secretary ke hai Dorson Ingti, lapu alangli helo. Lason thakthaksi kedothulang ilitum along PS committee pen, mate alangli ke ladak Bithung constituency alangli PS pen lo, alangli men Waisong Bey, alangli lapu alangli helo. Kardom. Lasi jasemet pet pinong-ve labangso kachethan pon athepi lake ilitum a signboard lake non APHLC pen itum MP election kachepatedunji Sar J I Kathar alangli arjan kachebi ponji lake itum non abangke kisi arjan pensi itum thur ponpo, labangso kisi arjan pensi ilitum labangso MP election achepahai ponvek nangpo pusi labangso jasemet pen itum vanglo. Kedamtang arni ilitum toss arjan abangke, non abangke alanglitum non BJP RSS abidi kanglim atum itum aphan, mane koson bidi kanglim pen labangso toss arjan itum aphan pachelongledetlo, lake kalile itum khei so angbong nangpacharvoji aphan alanglitum GSP pu labangso asong atumsi ilitum aphan non het selam vongvong labangso asong atum, alanglitum ke khei kesung ta chinine, kelak ta chinine labangso asong aphansi, labangso GSP pu pathur pensi toss arjan lapen ilitum a signboard a flag alangtum aphansi pi pajir pondetlo, mate bidi kanglim pensi nangklem pidetlo pusi, lasi kadokave tame itum ning bi nangne, itum ning se arong nangji labangso kisi arjan pensi itum non MP election ke hai, MP election abangke itum chepahai pon nangpo. Labangso toss arjan kelar pon, non kisi arjan kelar pon thu voiphak aputhak alamthe lake ilitum along manpeng kethe parpik nangchetongdun do ke hai Lidong Kramsa, alangli dak DTAC General Secretary lo, alangli pensi labangso itum a signboard kisi pen la toss pen la non kisi kachekevang nangkok labangso aputhak than pachinipo. To kardom. Lalo labangso a signboard kelonglok alam pusi kachethan nangkoklo je kopi apotsi la toss pen non kisi nanglonglok labangke anuttin korte ingjir mate Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat atum sitame chini nangpo je toss kisi kachelar alam abangke toss abangke chethangpiklo. Me thakthak lang thakthaklo toss a signboard abangke APHLC atum haidet na pu la BJP RSS atum Bongo Sena atum kamatha mate la Team Karbi Anglong la Tuliram Ronghang kamatha kaphere a-ok chunghur ajoine pusi la aphrang pen MP election nanglele ko pen alang kamatha mek-et pen la toss arjan abangke komane independent mate opposition party aphan non het pen len, mene non het jong nangkeklang a party aphansi labangso toss arjan abang pidetlo. Lasi rat atum ta manghu nangne labangso toss arjan abangke GSP atum pondet pu abangke nanglitum mathangne non abangke APHLC mate Sar J I Kathar a signboard abangke kisi di. Lasi kisi pulote mepiklo. Kisi henlo kemethu nailo pu abanglo. Kisi kemenei abangke la henlo nanglitum matha pamenoi. Keche kebe parok la Bongali, Bihari, Nepali atum aphan non tribal atum an aphan ke la mene voter ID pen kechenglok, trading license pen chenglok, la mene contract a license pen chenglok, biha bepar, lapen la patta lahai hui kangtip-etji aphan, lahai kethan-etji aphan, lahai achet-i, la kangtip achet-i aphansi non abang kisi arjan si kelonglo, mepiklo pu abanglo, nening arongpiklo kisi arjan chelong ke. Di, lasi lahai kamatha ajoine lapen laso akisi arjan nanglonglok ke itum akopai lo, APHLC akopai lo, lapen Sar J I Kathar akopai lo pusi neli kamatha damlo. Di, lasi mepiklo, non kevangjilang MP election abangke 26 arni pen thu ke laso kisi pen loksi la Bihari, Bongali, Nepali, non tribal atum an aphan ke ingtip lappo. Jo. Lasi rat atum tame mathadamnoi je rat atum mathadamnoi atok ano kedo a-Karbi mate tribal atum an aphan nangli ketheklong lapen nangli kechini ason, la kisi arjan henlo Sar J I Kathar anoksa lo mate Sar J I Kathar kethurdun arjan lo pu mathara. Mane kachini atum aphan, komatne ketheklongle aphan, komatne atum abangke kamathadam tong-ekthe atum aphan nanglitum than pachinamnoi rong rup atok ano dam pen. Mene ne kam lo, ne det kachinghon ning abang lo, ne det cherai ning abang lo pu nangli chemathara, nangli atok ano dam pen, nangli apor chipi pen, atok ano dam pen, sarpi sarpo aphan nangli kethan dam ning la voter ID kedo atum an aphan mane hor kejundet atum aphan, lapen mane mobile avedet atum aphan, lapen nane network avedet atum adim, lahai hai atok ano mane kedam un akorte ingjir atum sitame kisi arjan pu anuttin ta kethan dampetji aphansi neli labangso a-talkshow mate labangso a-video alam arjan pensi neli anuttin akorte ingjir aphan sitame pachini damlo. Lasi bojar kedam, dokan kedam, mate jirpi jirpo tovar kedam lapu tovar mene kedam atum an aphan pusitame mene than nangpo, nangli neli pusitame la kachetonglok aphan an aphan ke tor arjan kalilo, nonke kisi arjan lo pusi than nangpo, pi pusi kisi arjan longrong lo pu nang arju pulote, je non ke keche kebe aphan ke kephlung ning apor lo, keche kebe aphan ke dak Karbi Anglong pen dim klong kepek ning apor kali pusi kisi arjan abang ke-enlo. Lasi laso kisi pensi la voter ID kangthan, trading license kangthan, lapen dak patta kangthan, kangtip-etji aphansi labangso kisi arjan abang ke kehumdunlo mate keremunlo pusi nangli neli tame than dam nangpo. Atok ano kele un-edet adim la gari motor network kele un-edet adim abang ke ili ekeng pen damsi mene than pachini dam nangpo. An pulote ilitum asar J I Kathar aphan pahaidun longpo, itum rengdok rengni dolongpo. Lasi anuttin akorte ingjir la Dima Hasao lapen Karbi Anglong kedo arat atum matha pamenoi, nangli jongsi khei chinghonduk, nangli jongsi nangli longle phelang chinghonduk pulote la kisi arjan henlo pu nang chinidet aphi anu kaprek aphan pachinivek nangji labang ke, nangli arpulo labang ke. Lasi la pini pen nangli matha pamenoi, la kisi arjan, kisi arjan, kisi arjan, kisi arjan pu nangli than aret, than aret, than aret. Eko nang than aret ri, laso kisi arjan pusitame nangli ba than aret nangpo. Lasi rat kethan ko-an ma kethan ke-un ke la-ansi mene kachini ongpo. Lasi non kevangjilang 26 arni aphan abang ke nangli neli jongsi pahaidunde pulote ilitum ke lang kelutlo. Lasi non kevangji election abang ke prekpik apotsi la kisi arjan pensi Sar J I Kathar aphan pahai nangpo, lapen kisi arjan pen jongsi netum chesong-i-e pulote non kevangjilang pulote bang BJP atumsi laso kisi aphan nangvengpipetpo. Lasi laso apudum phul aphan jongsi netum kangtip-iji pulote, kebeng-iji pulote, kethan-iji pulote, laso kisi pen anchotlo. Lahenlo itum arisim lo. Lasi non ke lang le kedo li ningkreng apor lang, non ningkreng lang mati ho, barikha nanglelepo. Lasi la barikha nanglele ako laso kachingjok ahut abangsi laso kisi pen angkur aphelong ekdom helang en nangpo, ingtip lap nangpo, pachet-i nangpo. Lasi laso kisi arjan henlo, netum aphan kopai keme nangketanglo, lasi Sar J I Kathar aphan pahaidun nangpo, la anchotlo. To chorolo alangli Lidong Kramsa kehai, alangliphan tame chorolo, labangso alam itum aphan klardak pen nangkethan pithek, mate kapachini ponthek apot alangliphan chorolo. Lasi jasemet pen itum along puthot nangchetongdun thulang, alangli Mohon Timung kehai, Bithung along General Secretary lo, Assistant General Secretary lo, lapen dak Dongkamukam along ke alangli Organizing Secretary lo, alangli pensi puthot labangso alam than pajirmi ponthupo. Neliphan nangkarju apot chorolo alangliphan pusitame, Humborsing Ronghang, lapen ta Neli kedo-an Karbi Anglong arat aphan pusitame neli labangso talk show along pen neli kapachini abangke neli kenangsot lo, lapen neli kapachini abangke, lapen labangke neli arpu lo pusi chematha ponlo. Lapen rat kedo-an atum pusitame labangso alam ilitum kachini abangke kenangsot lo. Non aphong election abangke ilitum APHLC asong aphan pahaiji pulotangte kisi arjan along Narimunjong pen berra, kisi arjan along berra, J I Kathar aphan pahai nangpo, lalote ilitum adet longri abangke ilitum chari longpo. Lasi ilitum methang akhei edet longri longpat jongsi ilitum cheraiji pulotangte ilitum kachesong abangke ilitum ning isi ke kedo akenangsot. Lapen ilitum arjan abangke, non aphong arjan abangke ilitum prekdak lo tema, mate manghuhak thailo, kedo-an, pinan abangphu bangphi atum kachini atum abangke. Lasi ilitum manghu nangne, ilitum keber nangji, non aphong keber nangji abangke ilitum kisi arjan along abangsi ber nangpo. Lapen ilitum APHLC asong pen kachetoidun Sar J I aphan ilitum pahaivek nangji. Lapen ilitum pahai pen itum akhei aphan nangpachesong pidun pen ilitum adet longri along ilitum aron ateng pen kosonsi kachari longji ma, halabangsi ilitum matha nangji. Itum akhei edet longri along ilitum ahokpet a-right ateng pen ilitum chari chalon long nangji. Lasi ilitum komane komane abangphu, kethekthe abangphu aphan jongsi ilitum pahaidun ronglo pulotangte ilitum adet longri abangke virdetpo. Lasi ning chibi nangji, ilitum labangso alongri along ilitum non ningkan 5 mate ningkan 5 pen apar jongsi itum adet longri abang cheraikomdun thekthelo pulotangte, mo ningkan 5 pen kepar aphi lo pulotangte labangke ilitum jonghele chesong pusitame ilitum chesong un-elo. Chesong un-elo pu alamthe abangke lapuson henlo. Ilitum alongri along bang kengsang aso atum nangvangbomlo. Lasi non dak kedobom atum ta dopiklo kengsang aso atum. Non ta ilitum kehaiji ma kehaihe ma pu-an itum kachesong along sitame itum aphan nangketheng nangkechok lapu-an alanglitum ajakong achepharang nangdetlo. Lasi ilitum ajakong ma chepa-ongji, mate kengsang ajakong ma chepa-ongji, kapa-ongdunji. Labang ilitum bor-i nangji. Anuttin abangphu ta labangso kamatha abangke ajakong chipi nangji. Lapen Karbi Anglong along kebi kethi lapen kethe keding officer pen kechenglok sarpi sarpo kedo-an atum aphan ta, rong rup pen kechenglok town city, town ajo kedo atum aphan ta chongdat chotolo ke hong kachongdat atum aphan anta neli labangso talk show along pen neli angton aphan ta ne pachini ponlo. Athe itum labangso kachesong along APHLC asong ke ili komane kengsang aso aphan kapaplangji pu aphan kali lake. Itum adet longri kachepavirji aphan kali. Lasi netum APHLC asong pen J I Kathar aphan kachetoidun ke ilitum adet longri mate ilitum tribal akhei itum dolong pame nangji, chari chalon long pame nangji, ilitum ladak biha bipa choklem chodam lapen ilitum sakuri bakuri itum kachoklem pen kechenglok kedo-an officer akam anta ilitum akhei si longthai nangji pu aphansi ilitum la APHLC asong ke kaparjap lapen ilitum Sixth Schedule aron ateng pensi ilitum chari chalon long nangji lapen ilitum komane abangphu aphan, kethekthe abangphu aphan jongsi ilitum pahai pen rat ajakong abang ha Delhi rongsopi along vardam chorlo pulotangte ilitum akhei ke labang kevirlo. Lasi ilitum akhei jongsi rengdok rengni do nangji, nanglitum asomar jongsi, isomar jongsi ekhei aphan chematha tekangji pulotangte labangke APHLC asong mate kala kisi arjan alongsi bel pensi pahai nangpo. Lalo akenangsot abangke lasi matha pangching non kedo-an Karbi Anglong arat aphan lasi pinong ve talk show abangke neli lapu-ansi thandun chotlo. Kardom. To chorolo ke hai Mohon Timung alangli tame klardak pen aning aklong alam nelitum aphan labangso non ephrang kevangji labangso MP election non tebok hetlo, non tarik 26 lo, labangso arni manghu hepin pen itum MP election Sar J I Kathar aphan kapahaivek nangji asem vote kisi arjan along alangli tame thanlo, labangso kapahaivek nangji arjan abangke kisi arjan pu alangli tame thanlo. Lasi ilitum kadokave tame itum manghudun nangnelo, labangso kisi arjan le ilitum parisim vet nang, labangso MP election abangke kisi arjan pen itum pahai pen, labangso kisi pensi pidong arong, labangso Karbi Anglong pen mate kevar phitji aphan abangke itum kisi pensi itum arisim che-otsi lahai Karbi Anglong kesung tame pajok nangpo lapen ke PGR, VGR along kedo asai angdeng lapen ke hala itum non tribal atum labangso voter list kedokok, labangso a voter list ta kangthan-iji ta labangso kisi pensi itum parisim pen itum klem-i longpo, itum lahai akesung tame itum jok-i ponpo. Lasi pinangve abangke itum lapu-ansi itum apor dolo pusi pajut ponkokpo, dome thakme kadokave aphan tame lapu-an akiru pisi nanglangdunver mate nanglangdun thuji aphan tame nangtum aphan choningrilo. Lasi dome thakme kadokave aphan tame kurvangthu, kardom. Kardom.